éidir álan am an seoineo, tá tíosrán fíoló, pancetta deataithe agus trátaí leath-thriomaithe an. Tá sé go hálann ar fad. Inis tá méid díorchan an cuid eile an canan seo cheara. Chomá leis an canan, tá gairleoige, caarbhais, paiprice deataithe, tugann sé sin blas álann suirtan is deatach go míos. Agus tá méid dúir iad a bhasca timpeall. Inis gúil na canan sa bog, tá méid chun rubbeag, fínéagar, sú, craobh a chuir leis. Amantí bíonn sé deachar tíocht ar fínéagar sú craobhs na siopaí. Muna bhfuil tú ná áil is féidir leat fínéagar fín deara go úsáid in áit. Is glas ar an il-aimimech é Celeriac. Bhís ar drogal ar mé chrial gon chéadúir, marall gúil sé ancosú le celery agus nímálam celery a chairbe. Ach nuair atá sé seo grátáilte sa míos, ní léon bhlas air ach tugann sé igecht iontach go míos. Agus is teach leis. Agus méid fáach lei sin is féidir lom an pancetta veganach a chócrocht. Béidir gúil tú rála tain pancetta veganach ach níl pancetta veganach. Well is féidir atanis legan veganach go pancetta ás na siopaí. Tá an ceann seo tamsa junta ás protein piseanna agus féidir le cinálcha éagsúla á. Mar sin is teach leis. Bála iontach tíocht ón pancetta, tugann sé blas jazz ar nús deatach gon Strúdal Soiliriac. Inis gúil an pancetta cócráilte, meas go méid isteach é leis an cuid eile don líne. Agus tá cúpla chlóbh eile le chuir leis chun é dhéanana níos deis le ríist. Mar sin, monóga, bhíonn sin na gúnaigh jazz an tamsú gon bliain. Chlóbh agista, tugann sin blas jazz sort únús cáis, gon líne. Rud beag mustard Dijon. Tugann sé sin kick jazz gon líne. Agus trátaí leath-thriomaithe. Tá ola a tarb sin go jazz agus chuann sé go mór leis an igecht freisin. Chun é dhéanana sort níos substantiúil mar bhíos. Tá mé chun tofu deataithe a chur isteach. Chuann sin rubbe protein leis, agus chomá lei sin tá blas ar an tofu deataithe a héon tarcín leis an paiprice deataithe. Bhís ar drogal orm sa tofu riad nar thosa mé a bheith im bhígna dosach, mar cheap mé gur se an leabh agus ledránach mar chlóbh ach an na riar tá sé an il-aimimech. Tá mé tharbh sásta leis an líne seo níos, agus tá sé námanis é chur isteach sa tíosrán. Nis chun an tíosrán fíoló a úsáid. Is féidir tíosrán fíoló é dhéanamh baile, ach tugann sé go leor ama agus go leor fáid, níl rudi sin amanneo, mar sin tá mé gúsáid ceann i cheannaí mé sa siopa. Mar ecinn sib tá na Bilóga tíosrán fíoló tharbh tánaí. Ní mór bheith anchuirmach agus tú á láb seo. Agus é leigean amach os mo chóir, agus chuir mé an cuirt fluch arás ar an cuid eile chun iad a chuinál jazz uair. Sa chuig mé sé cócrála gart, caihamid é scúba le rud beag ola. Súan an ola isteach an teas agus ligann sé sin cead gon tíosrán cócrocht i gart agus bé sé jazz brisk ag an deire. Tá mé sás níos go bhfuil nó ola ar sin, mar sin am thart ar aon sé ag an líne a chur ar an tíosrán. Is féidir é a chur ar tíomháin ach sort sa lár mar seo. Nis tá sort cro dronalógach an sin am. Mar sin tá mé chun an tíomh in íochtar a íle suas, agus tá mé chun an tíomh in uachtar a íle síos. Agus inis tá mé chun é a rálá suas. Agus éon físa nachhfuil ola ar an tíomh mo, dúr clúdach bháin éidirm ola eile. Tá mé sásta leis an ceann seo inis, Jinan an éidir seo an go séisiir mar sin tá mé chun é seo dhéanamh 5 uair eile. Is teach san aon nó banis ar feithart ar cearchúd nóméid ag 200 céim. Fad is atá na Strúdal san aon, tá mé chun andan olóige siimplí dhéanamh. Chuir na piseanna, na olóige, ola ó na trátaí leath-thriomaithe, chlóbh agista agus an tuisce fochta isteach a grúsca cumascóra.
nach chul dá álan air sin. Bhíonn sé go deas san íomhar rudí deas geal í mar eall go mbeadh sé chomh dorcha tú mo. Breannaigh siad go hálainn. Chun an phláta réiteach, tá mé chun rubbeag gon anlan olóige a chur air. Agus chuir mé rubbeag Dukkah ar an Pláta. Séir atá gceist le Dukkah ná meascán go spíosraí, cnóna agus síolta éagsúla atá bheilte le chéile. Éiste sin tá sé deas brisk. Agus é a chur ar an phláta. Nach mreannaigh sin go hálainn, tá sé nús rud a bhachat I mílinn ard chainneann.